أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Дала къобалдойла вай, Дала дойла. Вай дуьйцуш дара, вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен йоӀаршца муха хилла, шен доьзалца муха хилла дуьйцуш, и тӀехь суьйцуш дара вай. Иштта кхидӀа а дуьйцур ду вай, вайша масал эцархьама, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дахарций, вай дахар мелла а ницкъ кхочу барамехь, и нах дӀанисдархьама. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен а йоӀаршца, цуьнан хилла йолуш йолу юкъаметтигах ду хьуна: الحرص على إدخال السرور عليهن. ЧӀогӀа сутара вара вайн Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен доьзална, шен йоӀаршна, царна хазахетар дарна тӀехь чӀогӀа сутара вара иза. Ӏайшас дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна, вайн Элчан хӀусамнана йоӀара: أقبلت فاطمة تمشي كأن مشيتها مشي النبي صلى الله عليه وسلم. Цхьана дийнахь ФатӀимат тӀееара, болар дина тӀееара иза, цуьнан болар дара хьуна, Делан Элчан боларх тера дара цуьнан болар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. فقال النبي صلى الله عليه وسلم, и шена тӀееачи, и хьал гучу ма-еллинехь, чӀогӀа хазахийтира вайн Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цо элира: مرحبا بابنتي, марша йа хьо, сан йоӀ, аьлла, иштта шен агӀон тӀе охьахаийра цо иза. ثم أسر إليها حديثا, тӀаккха Элчан хӀусамнана бу, кхин а бу, делахь а царна а ца гӀозуьйтуш, царна къайлаха долуш, оцу шен улле охьахаийна хилла йолуш шен йоӀ ФатӀиматега къайлаха цхьа хӀума элира вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, فبكت. И цо аьлча, ФатӀимат йилхира. ثم أسر إليها حديثا, цул тӀаьхьа и йилхира, цу тӀехь кхин а къайлаха цуьнан леррина а вахана, цхьа къайлаха цхьа хӀума элира цо, فضحكت, тӀаккха ФатӀимат елаелира. ТӀаккха цул тӀаьхьа Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀаваьллачул тӀаьхьа хаьттина-кх тӀаккха цуьнан хӀусамнаноша, и хӀун дара дӀа са аьлла. Хьо Делан Элчано цхьаъ аьллачу хенахь йилхира хьо, юха цу тӀаьхьа цо кхиниг аьллачу хенахь йийлира хьо аьлла. Вукхо боху тӀаккха: ما كنت لأفشي سر رسول الله صلى الله عليه وسلم. Делан Элча дийне а волуш, цуьнан къайле гучу ца йоккхуш, Ӏад Ӏийра ша, делахь цо шега аьлларг хӀун дара хьуна аьлча, къайлаха цо шега аьллачу хенахь: إن جبريل كان يعارضني القرآن كل سنة مرة. И Жабраил-малик аьлла, ФатӀиматига дуьххьара аьлларг цо. И Жабраил-малика хӀора шарахь цкъа Къуръан хьалхардаккхара шена, وإنه عارضني العام مرتين. ХӀора шарахь Жабраил-малико Къуръан шозза хьалхардаьккхина шена. Хьалха хӀунда доккхуш хилла, виц ца валийта, цуьнан цхьа а цуьнан гӀалат ца далийта, Жабраил-малико хӀора шарахь Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Къуръан хаза дуьззина хьалхардоккхуш хилла. Амма хӀора шарахь шозза хьалхардаьккхина шена. ولا أراه إلا حضر أجلي. Цуьнан бахьана шена ца го-кх, шен хан тӀекхаьчна хилар бен ца го шен хан. Цуьнан бахьана шен хан тӀекхаьчна хилар, шен дӀакхалха хан тӀекхаьчна хилар бен кхин бахьана ца го шена, элира. وإنك أول أهل بيتي لحاقا بي. Ша дӀаваьллачул тӀаьхьа шен доьзалх шена уггар хьалха тӀаьхьа йогӀуниг хьо ю хьуна аьлла, цо и аьлча, ФатӀимат эццахь йилхира ша боху, Делан Элчанна ша дӀакъаьсташ йилхира ша. ТӀаккха ша йилха ма-йилхинехь, шена хазахетар дархьама, тӀаккха Элчано шега шозлагӀа ша елош аьлларг хӀара дара аьлла цо. أما ترضين أن تكوني سيدة نساء أهل الجنة؟ Ай ФатӀимат, оцу ялсаманин охӀлангахь болуш болу зударий хьо тхьамда хилча, хьо реза ца хуьлу, АллахӀ Дала церан тхьамда хьо йийр йолуш хилча, цара хьалхара стаг хьо йийр йолуш хилча, оцунна реза яц хьо аьлча, оцунна ела а елира ша, цунна хаза а хийтира шена аьлла. Цундела и ФатӀимат, оцу ялсаманин охӀлангахь, оцу ялсаманеш болу зударий ши, церан хьалхара стаг хир йолуш ю иза, церан хьалхара зуда хир йолуш ю иза. وكان يحثها على الذكر والدعاء, иштта йоӀарий а, уьш чӀогӀа даимана сутара бора цо АллахӀ Дела хьехавар тӀехь а, доӀанаш дар тӀехь а чӀогӀа сутара бора цо уьш. Анас дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна: قال صلى الله عليه وسلم لفاطمة, цхьана дийнахь вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ФатӀимате элира: «ХӀай ФатӀимат, ладогӀахьа шега, ша хӀинца хьайна хьоьхун долчу зикре ладогӀахьа», аьлла. Хьо Ӏуьйранна яьлча а, хьо суьйранна яьлча а, ахь алахьаний: «يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، أصلح لي شأني كله، ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين». Ӏуьйранна, суьйранна и доӀа деш хилалахьаний аьлла, ФатӀимата а, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан хьехна долчу доӀанашах цхьа доӀа ду иза. Ай даимана верг, даимана хин верг, хьан къинхетамца орца доьху хьоьга, сан массо а болх дӀанисбе ахьа, сан дуьненан белхаш дӀанисбе ахьа, сайн дегӀах тешна, бӀаьрганегӀар туху замангахь а ма вита ахь со бохуша, иштта чулацам бу цуьнан. Цхьаберш хуьлу, цхьа вогӀучу хенахь цхьа зуда ю телефон етташ, цхьа а хӀума дӀадоьдуш дац, цхьа а болх дӀабоьдуш бац, цхьа а хӀума дац, цхьа а Ӏабсат дац бохуша. Вайна АллахӀ Дала хьан хӀума дӀанисден верг АллахӀ Дела ма вай. Хьуна рицкъангахь гатто йинарг АллахӀ Дела ву, хьуна рицкъангахь шорто йинарг АллахӀ Дела ву. Хьоьга цхьа бахьана леладайта хьуна рицкъ лун верг АллахӀ Дела ву. АллахӀ Деле шаьш деха ца лаьа вайна. Цхьана цхьа хӀума дан лаьа вайна, цхьана кехат яздан лаьа вайна, эцунах теш паргӀатдовла лаьа вайна. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏамийна долуш долу доӀанаша, ванах, хӀун доӀа Ӏамийна те Делан Элчано? Цу хьокъехь цо хьехна цхьа а доӀа дуй те аьлла, и доӀа хьаэца боданашкахь доӀанаш дан ца лаьа вайна. ХӀокху метта хӀокху хьадисангахь хьовсийша: «أصلح لي شأني كله». Оцу хьалха АллахӀ Дела хьаста а вина, АллахӀ Деле шен орца а деха, сан массо а болх дӀанисбе ахь, бохуш долу и дош ду-кх эцу чохь, вайн Элчано хьехна доӀа ду иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела доӀанаш Ӏамо деза, шен гӀуллакх дӀа ца доьдахь, шен цхьа болх дӀа ца нислуш балахь а, АллахӀ Деле деха деза, доӀанаш дан деза. Бакъ ду, цхьаболу дукхах болуш болу лайшна АллахӀ Дала цара къинош летийчи, царна цхьадолу рицкъ дӀахьовзош ду. Цхьадолу рицкъ вайгара къинош леттар бахьана долуш вайх долуш ду, АллахӀ Дала оьгӀазло йой, и рицкъ вайн хьалуш дац. Цундела и хьан гӀуллакх дӀа ца дахар, хьан гӀуллакхангахь хьуна са ца ялар, хьуна тӀаккха цхьа, хьуна лаьаш хила долуш долу хьуна ца эцалар, хьуна ца дадалар, и ша дерриге а дукхах долуш долу бахьана, иза ду хьуна хьан Делаца йолуш йолу юкъаметтиг цӀена ца хилар. Хьан Делаца йолуш йолу юкъаметтиг цӀена ца хилар бахьана долуш, АллахӀ Дала иштта витина хьо. Ахь АллахӀ Дела вицвина дела, АллахӀ Дала хьо а витина. Цундела хьан иштта хьал далахь, хьайн Далла юкъахь йолуш йолу юкъаметтиг галла а яккхий, ванах, со Делаца муха ву те, со Далла Ӏибадат дар тӀехь муха ву те, со Далла хьалха хьаставалан тӀехь муха ву те, со Дела реза ван гӀертар тӀехь со хӀун бахьанаш лелош ву те, Дела реза воцу, суна и оьгӀазгӀун волуш волу соьга хӀун ду те али, цкъа охьа а хаий, хьайга хӀун ду хьажий, хӀун дац а хьажий, хьайна тӀехь хьесап а дайа, хьайн Делаца долуш долу дӀанисде, валлахӀи, хӀара стигланаш, лаьттанаш кхоьллинарг, и массо а карахь дерг АллахӀ Дела ву хьуна. Ахь и дӀанисдинчул тӀаьхьа АллахӀ Дала хьуна ца моьттучу кепара, ахь хьал хуьйцур ду хьуна, ахь хьал дӀанисде ду хьуна. Амма хьо ламаз деш вац хьайна ца луучу хенахь, тӀаккха луъ-луъург лела а деш, тӀаккха динчу доӀанах АллахӀ Дала вайна жоп ца ло. Иштта вайн элча вара хьуна, Ӏалайхиссалату вассалам, шен йоӀаршна, кӀентарийн хьалха ван ма хаьара, кегий долуш дӀакхелхина цунна. ЙоӀарий бу-кх цунна уьш. Иза йоӀаршна даиманна шайна цхьа бала тӀебеанчу хенахь, собаре хилалашна бохуша, уьш собаре хиларна тӀехь цаьрга весет дора цо. Царах цхьаъ ду хьуна, вайн элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана йоӀа, и кӀант дӀакхелхаш хиллера, тӀаккха цо стаг вахийтира элча волчу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта шен кӀант дӀакхелхаш ву а, вахахьара хьо аьлла. Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шегара салам-маршалла дӀало, ахь дӀа ала, АллахӀ Дала велла вара и доьзалхо, АллахӀ Деле вара иза, АллахӀ Дала ша велларг, шен долахь дерриг дӀаоьцуш ду ала цуьнга, собаре хила ала, шена ял яккха ала аьлла, хабар даийтира. Юха йоӀа юха дехар дора ша хьоьга вахахьара аьлча, тӀаккха вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шеца Ӏубадат кӀант СаӀд волуш, Джабал кӀант МуӀаз волуш, тӀаккха Убай волуш, КаӀбан кӀант, Сабит кӀант Зайд, кхин цхьацца кӀентий, къонахой болуша, шен йоӀ йолчу вахара иза. ТӀаккха Делан элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бер, тӀаккха и детталуш, шен дӀакхелхаш берий долуш, иза Делан элчан цо караийцира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, бӀаьрг хиш охьадахара. БӀаьрг хиш охьадахара цуьнан. ТӀаккха СаӀдас элира, Дела реза хуьлда цунна, хӀай Делан элча, ва хьо волхуш ма ву аьлла. СаӀдан моьттина цхьана а агӀора, цхьа бала тӀебеанчу хенахь, цхьана а агӀор велха ца мега моьттина цунна. Амма Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла-кх, шен бӀаьрга охьаоьхуш долу хиш-м къинхетам бан хӀокхунах къахеташ. АллахӀ Дала бӀаьрг белхар, АллахӀ Дала оцу лайна даг чу белхар болуш болу къинхетамах ма ду, и бӀаьрг белхар, цу чуьра хи далар. АллахӀ Дала къинхетам ма бо шен лайшех къинхетаме болчарна. ХӀокхунна къинхетамна воьлхуш ву ша аьлла, тӀаккха иштта элира Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эцна царна билгалдолург хӀун ду, цхьа бала беача, велхар хьо къелоцур волуш хӀума дац, муххале а иза хьан даг чохь къинхетам хилар ду иза, хьан дог делла ца хилар ду иза. Амма ца мегаш дерг хӀун ду? Ва, хӀун а динарг вара хьо? Ва, хӀун а динарг вара хьо? О, хӀун дийр дара, хӀун а динарг бохуш, и до зударша лелош болу белхаш, уьш бу и ца мегаш берш. Шена ка деттарий, шен тӀурмаш этӀарий, мах хьекхарий. وكان يحزن لفوات أحد من أبنائه أو بناته. И шен доьзал дӀакхелхича, вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу хьалха ма-аллара, иштта гӀайгӀане хилар иза, тӀаккха бӀаьрга хи далар цуьнан, иштта вара вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вайн Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, ша дуьнен чохь а волуш, ФатӀимат йоцург берриге доьзал вайн Элча дуьнен чохь а волуш дӀакхелхина. ФатӀимат цул тӀаьхьа 6-7 бутт баьллачул тӀаьхьа тӀаьххье дӀакхелхина цунна. Шен доьзал дӀакхелхачу хенахь вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи, гӀайгӀане хилар, бӀаьрг белхар цуьнан, амма АллахӀ Дела реза воцуш цхьа хӀума ца алара цо. Анас дуьйцу, Умм Кулсум дӀакхелхачу хенахь, и дӀайоллучу хенахь, кешнашкахь дара шаьш, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и дӀайоллуш вара, шаьш иштта кешнийн йистехь хиъна Ӏаш вара вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цуьнан йоӀ дӀайоллучу хенахь, вайн Элча кош йистехь хиъна Ӏаш вара. Ша дӀахьаьжира вайн Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайн Элча ши бӀаьрг белхуш бара аьлла. И Делан Элча велхар а ду, хьалха ма-хиллара, иза дац а Делан кхелан реза а ца хилла. Делахь а, тӀаккха оцу веллачух къахеташ, иштта шен гӀайгӀане хиларна, бӀаьрг боьлхуш хилар ду иза. Иштта шен йоӀ дӀакхелхинчу хенахь, ша цуьнан кечйойтуш, тӀехӀуттуш, схьахӀуттуш, само еш, мелла а, и дика кечъяйта тӀехьа, иштта и бохк гайтина вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цуьнан иштта цхьа йоӀ дӀакхелхинчу, Умм Кулсум дӀакхелхинчу хенахь, и кечъечу хенахь, и кечъеш болу зударша цо элира: «Шозза а, кхузза а, пхоьзза а, кхин дукха а эшахь, тӀаккха иштта шен лийча елаш шен йоӀ», аьлла. Юха цуьнан хаза хьажо хила йолуш йолу хӀума а тухуш, тӀаккха мелла хаза кечъелаш иза аьлла, тӀаккха и лийчош болу зударшка и элира цо. Шаьш тӀаьххьара девллачу хенахь, шена хаам белашне, и шаьш дӀакъовлале шена хаам белашне аьлла. ТӀаккха и дӀакъовлале а, Делан Элчане элира, саллаллаху Ӏалайхи, Делан Элча тӀе а вахана, шен йоӀаца Ӏадика а йина, шена тӀера бедаршех цхьа бедар а эца шен йоӀана тӀехула хьарчаяйтира цо. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта вайна ши агӀо бийцина вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен чохь шен хӀусамнаноца муха хилла а, цул тӀаьхьа шен доьзалца вайн Элча муха хилла а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела масал эца деза вай вайн Элчанах. Ткъа Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, кхоалгӀаниг хӀун ду хьуна, вай дуьйцун дерг аьлча, шен доьзалийн бераш, я берийн бераш санна муха хилла те иза. Вайн Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, берийн бераш ворхӀ гулвелла цунна уьш. Хьалхарниг Ӏелин кӀант Хьасан ву. وكان أشبه الناس برسول الله صلى الله عليه وسلم. И Хьасан оцу адамаш юкъахь Делан Элчанах тера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цул а цхьа а цунах тера стаг вацара, кӀант вацара, оццул чӀогӀа вайн Элчанах цхьа тера волуш, тӀаккха хилла ву и Хьасан. Ӏели, ФатӀимати дуьххьарлера доьзалхо ву иза, тӀаккха цара хӀижрат динчул тӀаьхьа кхоалгӀачу шера чохь дуьнен чу ваьлла ву иза. ТӀаккха ша дӀакхелхина иза хӀижрат динчул тӀаьхьа 49-гӀа шарахь дӀакхелхина иза. Делан Элча дӀакхелхачу заманга Хьасане 7 шо хан хилла. Цул тӀаьхьа шолгӀа доьзалхо хилла Ӏели, ФатӀимати, иза Хьусайн ву. Иза диъолгӀа шарахь дуьнен чу ваьлла. КхоалгӀа шарахь, хӀижратах кхоалгӀа шарахь Хьасан, диъолгӀа шарахь Хьусайн. КхоалгӀа цуьнан берийн берех Умм Кулсум ю хьуна, эца Ӏели, ТӀаккха йоӀ ю иза Умм Кулсум, кхоалгӀа цунна тӀаьхьа йина хаа. ЙоьалгӀаниг Зайнаб ю, Ӏелин йоӀ Зайнаб ю иза. ПхоьалгӀаниг Ӏусман, Ӏабдуллахь ву Ӏусман кӀант. Ӏусман бин Ӏаффан ву, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхоалгӀа халифа хила волуш волу Ӏусман, цуьнан хила волуш волу Ӏабдуллахь доьзалхо. Иза жима волуш дӀакхелхина иза. Иза вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цо дуьххьара хӀижрат де аьлла, уьш дуьххьара цхьаболу сахьабаша Эфиопи олучу махка хӀижрат дан дӀабаханчу хенахь, цигахь дуьнен чу ваьлла иза, 6 шарахь бен ваха а ца ваьхна, 6 шо долуш, жима бер долуш дӀакхелхина иза. Иштта Абул Ӏас йоӀ Умамат ю, иза Делан элчан йоӀ Зайнаби йоӀ ю иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта эцу Зайнаби йоӀ Абул Ӏас йоӀ Ӏали ву. Иштта и доьзалш хилла Делан элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бере-берех. Ткъа церан тӀаьхье цхьанне ца йисина, Ӏели, ФатӀимати тӀаьхье йоцург. Муха хиллера аьлча, вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен бере-берас чӀогӀа уьш цхьа дукха безаш, шен доьзалел дукха безаш, оццул чӀогӀа цаьрца самукъа долуш, уьш хьоьстуш, уьш мара къуьйлуш, тӀаккха цаьргара цхьа жима хӀума даьлча а, тӀаккха хаза а хеташ, муххале а уьш цхьа дукха безаш хилла цунна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Уьш дуьнен чу бевллачу хенахь, царна бага, тӀаккха хурма еша а йой, шен туй царна, и хурма царна доьлуш хьокхуш хилла цо. Вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, волчу замангахь, эцу замангахь, бер дуьнен чу даьлла сих даддо вайн элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и хурма элчанега Ӏовша а Ӏовшийти, тӀаккха цуьнан и бага, тӀаккха эцу берийн бага, тӀаккха хьокхуьйтуш хилла цара и доьланашка стигала. ХӀунда аьлча мелла беркат хилийтархьама а, и мерза хӀума дуьххьара тӀаккха цуьнан кийра яхийтархьама а. ТӀаккха цхьаболчара эцу хӀуманах нийса ца кхеташ, хурма бага Ӏуьттуш тера ду, беран хурма бага Ӏитта мегаш яц. Ӏовша а Ӏевшина, гуттар а чӀогӀа леррина Ӏовша а Ӏевшина, тӀаккха иштта бен яла мегаш дац иза. Цунах цхьа бохам хила там бу тхо. Ӏовша а ца Ӏовша, йоккха кусок цо багалахь бер ма ду иза. Ткъа хӀинца Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мерза хӀума, дуьнен чу даьлла хила долуш долу берана мерза хӀума Ӏовша а Ӏовший, елахь хурма, тӀаккха и хурма Ӏовша а Ӏовший иза цуьнан бага хьакха аларе а, тахана лоьраш чӀогӀа деза дуьйцу иза, иза берана дуьххьара цуьнан кийра и мерза хӀума яхийтар, къаьсттина хурма. Хурма ша чӀогӀа беркате стом бу иза, тӀаккха эцу ялсамани чу стом бу иза аьлла а ду иза, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь. И мерза хӀума цуьнан кийра яхийтар лоьраш хӀун боху аьлча, дуьххьара и дуьнен чу даьллачу хенахь, эцу берийн цӀий, цу юкъахь сахар чӀогӀа лахара хуьлу цуьнан боху. Цуьнан чӀогӀа оьшу боху и дуьххьара цуьнан кийра, тӀаккха шена юкъахь и сахар долуш йолу хӀума, мерза хӀума цуьнан кийра яхар. ТӀаккха цуьнан дуьнен чу даьллачу хенахь, тӀаккха цуьнан дегӀан, тӀаккха йовхо иза лахара хуьлу боху, ткъа и мерза хӀума цуьнан кийра яхарца а, тӀаккха и дуьххьара и дуьнен чу даьлла хила долуш иза беранна, тӀаккха чӀогӀа пайдехь ду боху и мерза хӀума цуьнан бага хьакхар. И мерза хӀума бага хьакхар бахьана долуша, и бер, цхьадолу бер дуьнен чу даьллачу хенахь ца декъаш хуьлу, дуьххьара и мерза хӀума бага хьаькхча, бер, тӀаккха дакъа ца декъаш, и боху чӀогӀа кӀезиг хуьлу аьлла цара шаьш таллам бечохь. ТӀаккха цул совнаха и мерза хӀума цуьнан бага хьакхарца а, цуьнан садаӀар иза дика хуьлу, тӀаккха цуьнан багахь йолуш йолу цуьнан стигал, хӀума, тӀаккха йоха ца йогӀарна, шен дакъа кхидолчунна юьххьехь чӀогӀа коьрта ду боху цуьнан мерза хӀума бага хьакхар, къаьсттина и хурма аьлла, эса лоьран Ӏилманаша билгалдаьккхина. Цундела дуьнен чу даьлла хила долуш долу бер, вай дуьнен чу даьлла хила долуш долу берана вай цунна тӀе а дахана хурма дӀакховдо йиш ца хуьлу, хӀунда аьлча больница чохь хуьлу, тӀаккха и хьан дан деза аьлча, и нанас бан беза и болх. Аса ша чу воьдучу хенахь, шен царна диканаш хурманаш яьхна, и хурма бага Ӏотта деза. Иштта вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу хьадисангахь цо аьлла: «العجوة من الجنة وهي شفاء من السم», аьлла. И Ӏаджват олуш йолу и хурма, и ялсамани чуьра ю иза, ялсамани чу охьайоссийна ю иза, дӀовшах а дарба долуш ю иза аьлла. Цундела, тӀаккха иза Делан Элчан суннат ду иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Дуьнен чу бер даьллачу хенахь, иштта и бага мерза хӀума хьакхар, цул тӀаьхьа царна тӀера Ӏакъикъат дера чӀогӀа сутара хилла вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цо Хьасан дуьнен чу ваьллачу хенахь, Хьусайн дуьнен чу ваьллачу хенахь, цара шинне тӀера, хӀоранне шинне тӀера шишша ка бийна хилла цо. Ӏакъикъат бохург хӀун ду аьлча, иза дуьнен чу даьлла хила долуш долу беран тӀера ахь урс хьаькхна, уьстагӀ бер ду иза. КӀантана тӀера ши уьстагӀ бийр бу ахьа, нагахь санна шиъ бен хьан аьтто бацахь, ахь цу кӀантана тӀера цхьаъ уьстагӀ бийча, кхачо хир ю цунах. Амма дезниг кӀантана тӀера шиъ бер ду, ткъа йоӀана тӀера цхьаъ уьстагӀ бийр бу. И хьакъикъат дера цуьнан боккхий дукха пайданаш бу цуьнан, цхьа къаьстина кхечахьа къамел дан, дегӀ къамел далур долуш, дукха пайданаш бу беран тӀера хьакъикъат дера. Царах болуш бу уггар хьалха пайда хӀун бу хьуна аьлча, уггар дезниг, уггар хьалхарниг хӀун ду аьлча, АллахӀ Дала хьайна велла хила волуш волу доьзалхочун шукур деш, АллахӀ Далла хьалха хьаставалар ду хьуна иза. АллахӀ Далла дукха деза тӀаккха вайн шена хьалха хьастадалар, ша шайна делла хила долуш долу неӀматашна, тӀаккха вай хастамаш барра. ШолгӀаниг а, и доьзалхо а могуш кхиар. Ийман чохь кхиарна, оцунах тасаделла ду, оцу хьакъикъат тасаделла а ду иза. А хаза дуьххьара дуьйна, массо а суннаташ ахь лардеш, хаза цӀе а туьллуш, хаза цуьнан хьакъикъат а дуьйш, хаза бусалбачу нахана цуьнан хьакъикъат а кхетуьйтуш, хаза мискачу нахана цунах жижиг а луш ахь цунах, иштта юьхьиг ахь иштта дӀайолийча а, тӀаккха цунах доккха беркат хуьлуш ду оцу беранна. ТӀаккха хеттарш до а, денанас де мегий, дедас де мегий, да вацахь, нанас де мегий хьакъикъат. Я да дӀавахана валахь а, иштта де мегий, да дийна хилла цуьнга пурба деха деза, иштта хеттарш дукха хуьлу. ТӀаккха и нанас де мегаш ду иза, хьаммо дийча а, цуьнан ахӀлан болчара и дийча а, цуьнан тӀера долуш ду иза, суннат кхачо йолуш ду. ТӀаккха 15-ра ваьлла ша жима волчу хенахь, шайна даккха дезий ца хаьаш дисна, декха дезий, декха мегий шаьш бохуш цхьаболчара хеттарш до, Ӏеламнаха ма баха, шайна лаахь, шена тӀера жима болчу хенахь, массо а хьалха хууш ца хилла хир ду хӀинца санна, масалан, шайна диснехь, шена тӀе декха ма лаара аьлла, валахь, декха мегар ду цунна иза аьлла. Ткъа маца дуьйр ду иза аьлча, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и Ӏакъикъат дера, ворхӀалгӀачу дене дӀатоттуш хилла цо иза. ВорхӀалгӀачу денахь а, тӀаккха Ӏакъикъат дуьйш хилла цо. الغلام مرتهن بعقيقته, тӀаккха и доьзалхо и дуьнен чу ваьлча, и цуьнан хьал тасаделла ду хьуна цуьнан тӀера хьакъикъат дерца, يذبح عنه يوم السابع ويسمى, ворхӀалгӀачу денахь тӀаккха цуьнан тӀера урс хьокхуш, и буьйш болуш болу и ка бен а буьйш, тӀаккха ворхӀалгӀачу денахь цӀе туьллур ю цуьнан аьлла. ТӀаккха хаттар ду а, иза дуьненчу даьллачу денахь цӀе тиллар нисло шайн, тӀаккха мегар дуй аьлча, ворхӀалгӀачу денахь аьлла а ду, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бер дуьнен чу ма-даьллинехь цӀе тиллина аьлла а ду, цундела иштта юьхьехь тиллинехь а кхин цхьа а галдалун дац иза. Иштта вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен Хьасан дуьнен чу ваьллачу хенахь, ФатӀимас тӀаккха, Делан Элча, ша хӀинца хӀун дан деза аьлла, аьллачу хенахь, вайн Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ахь цуьнан корта тӀера меш дӀа а яьший, и мел еза, цуьнан мохь мел бу хьажий, цуьнан барамехь цуьнан тӀера дети сагӀина ахь дӀало, хьакъикъат ахь ма делахьний аьлла хилла цо, ахь ма делахьний аьлла. Ша де волла иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаккха цуьнга ца дейтина цо, йоӀе. Я деге ца дейтина цо, ша дина цо иза. Я цо хьагойту, тӀаккха дедас дина хилча, девас дича а, кхачо йолуш а дӀакхочуш и суннат хуьлуш хилар. Иштта ворхӀалгӀачу денахь, дукха долчу хьолахь ворхӀалгӀачу денахь цӀе туьллуш хилла цо, дуьххьара дуьнен чу ма-даьллинехь цӀе тиллина аьлла а ду. Вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и цӀе тиллар бохург ахь чӀогӀа сутара хилла иза. ХӀинца и вай цхьа йолуш йолу, вайн юкъахь йолуш йолу и цӀераш яхча цхьаболчарна новкъа догӀур ду иза, цхьа тамашийна цӀераш ю вайн юкъахь, хьалха цхьана юкъахь, цхьа замангахь яьхна ю уьш. Цхьацца олхазарш, кхидерг, кхидерг, хӀун а динарг олий. И цӀераш, уьш дика яц уьш. ЦӀераш муьлхачу тахка еза аьлча, уггаре хьалха пайхамарш, Делера салам-маршалла хуьлда царна, цул тӀаьхьа асхьабаш, цул тӀаьхьа тхьуна Делан гергара нах цхьа гуттар а гӀарабевлла болуш болу дика нах а, дикачу нехан цӀераш тахка еза шайн доьзалшна. ТӀаккха нагахь санна Ӏилманций, хӀуманций кхеташ вацахь а, хууш волчуьнга хаза хатта а хӀоьттина, йоӀ елахь, йоӀана хӀун цӀе тиллича дика хир дара, кӀант валахь, кӀантана хӀун цӀе тиллича дика хир дара аьлла, дага а волуш, диканиг цӀе харжа еза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала диканехь садогӀийла вай.